ja poolt Rasmus Peets on ka, jõuab kohe meie juurde. Rasmus, palju õnne alustuseks. Aitäh. Kolm punkti kõige tähtsam ilmselt täna, sest mängust raskelt nad tulid, aga tähtis, et tulid. Jah, kindlasti. Väga tähtis oli täna kolm punkti. Et enne mängu rääksime ka sellest, et hea tujuga saaks puhkusele minna, siis tuleb väike puhkus siin poistel. Kõigil mitte, aga et hea tujuga minna sinna puhkusele. Mäng oli, läks üpris keeruliseks ikkagi. Ma vaatan praegu ka, et see siia maani hingeldab peaaegu veel, et oli selline kõva võitlus, aga sellised mänge ilmselt noh, kindlasti kolme punktiga on lihtsam nautida, aga et jalgpalli ju tegelikult selleks mängid, et selliseid võitluslikke mänge saaks. Ja ütleme nii, et meil siin viimased mängud on kõik sellised närvilised olnud selles mõttes, et väravad ei ole tulnud võibolla nii kiiresti, kui oleme tahtnud. Täna selles mõttes me kontrollisime mängu, 1-0 tuli ära. Ise lasime sellise värava lihtsalt sirus, aga see olukord, kuidas me nii-öelda mehe löögil lasime, tekkis meie enda eksimusest. Et see natuke tekitas frustratsiooni, et natuke lõimid rütmist välja, aga üldiselt ma arvan, et me olime üpris rahulikud selles mõttes, et me otsalt närvi ei läinud, mängisime oma mängu, tekitasime võimalusi, saime penalti, ei realiseerinud, läksime edasi. See näitab meie iseloomu, et me tuleme sellist olukordist ikkagi välja ka. Ja ei ole ainulaadne juhus tegelikult ju kolm viimast mängu olnud teil sellised keerulised, Kuressaares sa ise aitasid meeskonda väravaga, jäi ka lõpu peale, Kalju vastu oli keeruline nüüd samamoodi, aga saate kindlust juurde, et suudate sellised olukorrad enda eduks pöörata. Ja täpselt, et see on omamoodi oskus selliseid mänge võita, et sa napilt võidad neid, et selles mõttes meeskonna ees müts maha kindlasti. Ma tean, et praeguse sooja faasis tabelisse väga palju ei vaata, aga te olete nagu jälitaja rollis hetkel Flora vastu juba mõnda aega olnud. Kui palju nagu see üldse midagi mõjutab? Mõjutab selles mõttes, et me tahame meistriks tulla. Ega me ikka jälgime, teame ju, kui kaugel nad meist on. Ja peale siis seda väikest pausi ongi meil Flora ja ehk siis näha, kes on tabelis liider. Nagu sa ütlesid, Levadiast ka päris paljud mehed koondisesse minemas, selles mõttes nagu puhkust ei tule, aga kas ta sellise väikese vaimse puhkuse annab? Võibolla kindlasti selline keskkonnavahetus mingil määral annab sulle mingisugust puhkust. On abiks? Ma usun küll. Okei, aitäh sulle ja jõudu! Kõik jah!